Es isch zu dere Zitt gsi, wo de Herodes de Grosse in Judäa, Samaria und Galiläa g'herrscht hat. Er isch e Fründ vom Kaiser in Rom gsi und isch vo ihm als König eingesetzt worden. Aber d'Jude, die Lüt, wo in dere Gegend gewohnt hend, die han de Herodes gar net gern gehabt. Wenigstens han sie net d'Götter vo de Römer müssen anbette, sondern han ihre jüdische Religion dürfen behalten. Darum han sie auch ihre eigenen Priester gehabt, wo im Tempel zu Jerusalem dienet hend. E sonen Priester isch auch der alte Zacharias gsi. Zacharias heisst, Gott erinnert sich. Erinnert sich Gott echt auch grad jetzt das Volk Israel? Elisabeth, meine Frau, wie schön wär's, wenn wir auch ein Kindli hätten. Zacharias, musst nicht wieder anfangen damit. Wie manchmal sind wir schon auf den Knien gsi und haben zu unserem Gott im Himmel gebetet und ihn gebeten, dass wir könnten ein Kindli bekommen. Es geht einfach nicht. Sollen wir jetzt wirklich einfach aufgeben? Ich komme doch auch schon in ein Alter, wo das nicht mehr so einfach geht. Schon, aber vielleicht ist es doch noch nicht spät. Du könntest vielleicht doch gleich noch schwanger werden. Also komm, Zacharias, dann wollen wir halt noch mal miteinander beten. Lieber Gott, du siehst unseren Wunsch, dass wir so gerne ein Kindli hätten. Du bist der allmächtige, grosse Gott. Und wenn's wirklich dein Willen ist, dann kannst du ein Wunder tun, dass wir doch noch ein Kindli bekommen. Amen. Amen.